akunenzaba ukuthi usebuhleni, akunenzaba ukuthi usemandla ngempisi, noma usentonjeni, noma usemotshani, noma usemnyokane. Kwasani siyanicela nabakithi. Nayi iHhohho Art Center ihlalelenile, sengikhuluma ngani youth. Ihlalele ku-check-a emathalenta enu. Siphiwo senu lemphiwe kona ikwadi kuni-advertise. Buyani ilakhasi edorobheni lesipiki la ikhona khona. Ikhasi edorobheni lesipiki ufune eHhohho Art Center noma kanjani uzayithola.